Konsellu Ministru aprova projetu alterasaun dahuluk ba Lei Rejime Espesiál Aprovizionamentu kona-ba vizita Sua Santidade Papa Francisco no ezekusaun Orsamentu Jerál Estadu tinan 2024 nian. Kuarta-feira ne'e, Governu liuhusi reuniaun Konsellu Ministru aprova ona alterasaun dahuluk ba Dekretu-Lei Rejime Espesiál Aprovizionamentu kona-ba vizita Sua Santidade Papa Francisco no ezekusaun Orsamentu Jerál Estadu tinan 2024 nian, ne'ebé aprezenta husi Ministru Administrasaun Estatál, Tomás do Rosário Cabral. Projetu dekretu-lei ida-ne'e ho objetivu atu ajusta prosedimentu legál atu garante preparasaun ida ne'ebé efisiente no lalais kona-ba vizita Amu Papa nian mai Timor-Leste, ne'ebé konfirmadu ona ba loron 9 to'o loron 11 fulan Setembru tinan 2024. Tanba ne'e, propoin atu simplifika prosesu sira aprovizionamentu nian, ho adosaun medida sira ne'ebé garante ajilidade iha prosesu, no esklarese regra sira ezekusaun despeza nian, hodi permite sirkulasaun ida ne'ebé adekuada ba rekursu entre entidade sira ne'ebé envolve iha organizasaun vizita Amu Papa nian. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.